Djabièrnè último tabata Miss Teen Press, kaminda ku nos a presentá e kandidatonan ku lo bai kompetí pa e proyekto di Miss Teen Bonaire. Esaki ta un proyekto di 6 luna largu kaminda e kandidatonan ta bai hiba un periodo di edukashon den konsepto di sertamen di beyesa. Pa loke ta henter e proyekto mes di Miss Teen Press, kon esaki a bai hinká den otro? E parti di Miss Teen Press tabata simplemente un presentashon na prensa kaminda ku nos a bai entregá na pueblo di Boneiru i tambe na mundu kompleto kiko tur ta e kontenido di e proyekto Miss Teen Bonaire. Nos a presentá e kandidatonan pa Miss Teen Bonaire tambe i promé ku show a kuminsá ku públiko por a drenta den e sala, kandidatonan tabata tin un ora di entrevista ku diferente miembro di prensa i akinan nan a skohe esun ku pa nan mas a resaltá pa e parti di kontenido, e parti di vokabulario i konosementu general. Den e kaso aki abo Nicole ta esun ku a gana henter òf esun ku a sali e mihó den tur esunnan. Kon a bai ku e preparashon pa esaki? Kon bo a prepará bo mes pa ku henter e sertamen di Miss Teen Press? Ok, e preparashon nos a hasié huntu Jondrick. Nos a haña henter dos lèsnan yen di informashon di kon papia, kon pa deal ku un entrevista. Nos a siña over diferente tópikonan i yen di kosnan ku a yuda nos pa hasi yeba un entrevista di un bon manera. Den e kaso aki ku si mi tin ku duna bo e mic pa bo entrevistá mi, lo bo por hasié? Sí, sigur! Pa loke ta bira e sertamen mes di Miss Teen, kon ta bini ku bo preparashonnan? El a bai bon. Awoki nos ta bezig trahando riba tur nos puntonan, riba pasarela, public speaking, tur e koi. I mi haña un bon, mi haña bon paso nos ta haña bon lèsnan serka Jondrick, serka diferente hendenan ku a yuda nos krese i hasi tur kos pa tur kos a sali bon. Awor aki mi ta kere di e ocho partisipantenan ta total sigur bisa ta riba bo pasobra ya bo tin un premio kaba. Kon ta ki kompetensia mes bou di bosnan mes? Mi haña ku nos ta un kompetensia pero nos ta huntu i nos semper a bisa nos tur a bai bira kontentu pa esun ku a gana. Nos tur a traha duru, nos tur a bon ku otro, so el a bai bon. Nos no tin un sorto di kompetensia di un mal manera, nos tin un kompetensia, pero nos a bai bon ku otro i nos a kontentu pa esun ku a gana i pa tur kos. Éksito. Danki. Jornek, awor ki ta bai sigui awor, e siguiente aktividat ku ta bai tin? E siguiente aktividat ku lo bai tin lo ta Miss Teen Kultura dia 2 di yüli i e show final lo ta dia 24 di sèptèmber, kaminda ku nos lo bai hiba e tema The Dream of the Golden Cup, kaminda nos lo bai hinka henter e opening di un konsepto di mundial. Pa loke ta bira e final, unda esaki ta bai ta? E final ainda nos no por divulgá masha hopi detaye di esaki. Dia 2 di yüli nos lo bai divulgá mas di esaki, pero kual ku si nos tin ku bisa tambe ta ku aparte di e Miss Teen Kultura i tambe e show final, dia 13 di ougùstùs nos lo bai tin e kompetensia di Best Project. Esaki ta kaminda ku Fundashon Biata konhuntamente ku Fundashon Alzheimer Boneiru lo bai hasi ocho proyekto den bario ku e kandidatonan i despues di esaki nan lo bai skohe e kandidato ku tabata tin e mihó proyekto pa Boneiru.